¿Ya? Hola, voy a hacer sonidos de animales. Y este va a ser el sonido de pato. Ahora voy a hacer el sonido de elefante. Ahora el sonido de chango. Y ahora Ahí vas, pa. voy a hacer el sonido de cochino. Muy bien, ahora sí de pausa. Apágale. Pausa. Hola, estoy en la tele. Les vengo a decir que mi papá usa canitas. ¿Trae canas? Porque nunca se pone el de este. Así que usted hasta nunca se pone esa cosa. Porque mira, trae canas. Yo no traigo canas, mijita, ¿de qué hablas? Mira, por aquí. ¿Dónde? Aquí, ¿Dónde? Aquí. Oye. Para que sepas. Oye. Y nunca te pones el borra. El Spirit. Y para eso les presento a la gimnasta. Hola, Hola. ¿cómo estás, gimnasta? Muy bien. ¿Qué eres? ¿Una gimnasta? Eres una changuita. Ahora yo. Ahora. Papá, súbeme. Ahora. Ay, es que Parar.